za każdym razem, jak przyjeżdżam do Warszawy, to idę przed pomnikiem i wiele lat temu, to chyba było w 80 albo w 81 roku, poszłam położyć kwiaty i była grupa z Ameryki i zapytali mnie, dlaczego ja tu składam kwiaty. To im odpowiedziałam, że moi rodzice nie mają żadnego grobu, co jest zgodne z prawdą. To jest dla mnie grupich. To jakbyśmy w takim razie zaczęli od początku. Kim byli pani rodzice? Może trochę też, jakby pani opowiedziała w ogóle, co pani wie o swojej rodzinie. Dobrze, ja wszystko panu powiem. To, co wiem. Moi rodzice poznali się w Nancy. Oni studiowali w Nancy. W 1932 roku, to co wiem, a to wiem od mojego wujka, dziadka z Izraela, który oczywiście już też nie żyje, i zdjęcia, które mam, moich rodziców dostałam od niego. Oni wrócili do Polski, nie mogę powiedzieć dokładnie w którym roku, ale wydaje mi się, że w 1933 oni nie skończyli studiów, przerwali, z jakiego powodu nie wiem, i właściwie mieszkali w Łodzi. Mieszkali w Łodzi, mama nie pracowała oczywiście, to byli ładni ludzie, jeżeli można tak powiedzieć, bardzo zamożna rodzina. Mamy rodzina była z Białegostoku, a rodzina mojego ojca z Łodzi. Ja się urodziłam, w moich papierach jest napisane, że w Warszawie, ale urodziłam się faktycznie w Łodzi. Ja się bardzo niedawno zapytałam, bo jest jakaś bardzo daleka kuzynka, która mieszka w Australii, którą ja widziałam, jak ona przyjechała do Paryża, i mnie to zaczęło pracować, dlaczego myśmy byli w getcie warszawskim, a nie łódzkim. I zadzwoniłam do niej do Melbourne i ona mi powiedziała, twój dziadek kupił albo wynajął, raczej kupił mieszkanie w Warszawie. Prawdopodobnie przypuszczał, że w Warszawie będzie lepiej i w ten sposób znaleźliśmy się w Warszawie. Gdzie mieszkaliśmy, nie mogę powiedzieć, ale to już było w czasie wojny. To musiało być w 40, może w 41 roku, nie mam pojęcia. Z getta ja pamiętam tylko, że byłam chora i że rodzice, mama była w domu, zdaje się, że pracowała w jakiejś szwalni, a ojciec wychodził na zewnątrz, wychodził do pracy. Ojciec był w ogóle włókiennikiem, miał z bratem fabrykę w Zdójskiej Woli, gdzie miał 50 robotników podobno, i sklep w Łodzi.
i kamienice i tak dalej, nieważne, to nie ma znaczenia. I przez jakieś znajomości załatwił, że zostałam wyprowadzona z getta. Pamiętam, że to jest dziwne, bo pamięć dziecka jest fragmentaryczna. Pamiętam, że mama mi ucięła jakiś warkocz, który miałam i zawiązała zieloną wstążką i go schowała. I ja wyszłam z getta, wyprowadzono mnie i siedziałam na jakiejś polanie i czekałam na kogoś, kto po mnie przyszedł, żeby mnie zabrać. To była chyba jakaś kobieta na pewno, która mnie zabrała do niej pod Warszawę, ale gdzie nie wiem. Wiem, że jakiś czas tam byłam, nie bardzo chyba długo i byłam cały czas w ciemni. Ona zamykała te, nie wiem jak się mówi po polsku, te story czy coś takie. I po jakimś czasie, nie bardzo długim, ten sam znajomy mojego ojca załatwił mi miejsce u rodziny Weizmannów na Grochowie. To była rodzina składająca się z 4 dzieci, ale wszyscy dorośli. Najmłodsza miała 10 lat więcej niż ja. I to jest bardzo ciekawe, dlatego że ojciec tej rodziny, Antoni Weizmann, był endekiem i policjantem na emeryturze. Jego najmłodsza córka, Zofia, została zabrana, nie wiem, coś, ona była w jakichś początkach ruchu oporu, coś takiego, i ona była w Ravensbrück. Ja nie wiem, czy on wtedy wiedział, gdzie ona jest, nie mam pojęcia. W każdym bądź razie on powiedział, że będzie ratował tyle ludzi, ile będzie mógł, po to, żeby jego córka wróciła. Myśmy mieszkali, ja panu pokażę zdjęcia, był dom duży i potem taka jak gdyby ścieżka i na końcu pawilon taki parterowy. I oni tam mieszkali, także to było dosyć wygodne. Ojciec rodziny stał bez przerwy na Grochowskiej przed tym dużym domem, przed tą bramą, mając nadzieję, że jego córka wróci. Teraz trudno mówić po kolei, bo się mieszają. Teraz mojemu ojcu udawało się dzięki płaceniu od czasu do czasu przychodzić do mnie, żeby mnie widzieć. I wtedy spotykaliśmy się w kuchni, dlatego że z kuchni nie było okna, więc ludzie, którzy mieszkali w głównym domu, nie mogli widzieć. I w pewnym momencie tata przyszedł i powiedział, że mamy zabrali i że on pojechał z jakimś Niemcem za duże pieniądze
do Treblinki, na pewno do Treblinki, bo te komory gazowe były pierwsze w Treblince i to było najbliżej Warszawy. I że jak dojechali tam, to już było za późno. Nie mógł mamy być. Już nie żyła. Znaczy nikt nie żył w tej komorze. I potem o tym się dowiedziałam dużo później. Nie wiem, byłam dzieckiem. Ja jestem urodzona w sierpniu 1937 roku. Tu jesteśmy w 1942. Mam 5 lat. I ostatni pobyt mojego taty u mnie to był najprawdopodobniej w pierwszych 3 miesiącach 1943 roku, gdzie on przyszedł i powiedział, że będą likwidować getto i że on, ponieważ wychodzi na zewnątrz do pracy, to będzie uciekał, usiłował uciec, nie wiem jak. No i jeżeli przeżyje, to oczywiście przyjdzie, ale nie przeżył. Podobno są jacyś świadkowie w Izraelu, którzy mówią, że go zastrzelali. To wszystko, co wiem na ten temat. Chciałem zapytać przede wszystkim jeszcze, jak się nazywali pani rodzice? Mama się nazywała Raja Finkelstein, a ojciec się nazywał Zalman Kurz. I co pani wie więcej o ich rodzinach? Jakie to były rodziny? Rodzina mamy to była taka, można powiedzieć, dobra rodzina, ja wiem, szlachecka, aczkolwiek nie była arystokracji u Żydów. I dziadek chyba był jakimś działaczem znanym. Rodzina mojego taty, Kurczowska, to była rodzina komersantów, można powiedzieć po polsku komersantów. Kupców? Nie. Kupców, fabrykantów tkanin. Chyba dobrze powiedziałam. Przemysłowców. Przemysłowców. I rodzina, z tego co mi opowiadano, mojej mamy nie była bardzo zadowolona z wyboru, ze ślubu, z tego, że się pobrali. A czy wiadomo, dlaczego oni studiowali we Francji? Czy jakiś... Dlaczego? Trudno mi powiedzieć, nie wiem. Wiem, że studiowali na Uniwersytecie w Nancy. To wiem. Jaki kierunek też nie wiadomo? Nie mam pojęcia. Chyba jakiś typu prawa, coś takiego. Jakiś humanistyczny, nie historia sztuki, chyba prawa. Ale trudno. Wie pan, problem polega na tym, że kiedy żyła jeszcze rodzina mojej mamy w Izraelu, to ja byłam młoda i jakoś się, jak się jest młodym, to się nie interesuje. Ja dopiero parę miesięcy temu nagle się zainteresowałam, dlaczego myśmy byli w getcie warszawskim, a nie łódzkim. I dlatego, tak jak wspomniałam przedtem, dzwoniłam do tej kuzynki.
żeby zapytać, dlaczego. Ona mi tylko powiedziała, dziadek był bogaty, kupił czy wynajął mieszkanie w Warszawie, uważał, że będzie lepiej, czy coś takiego. Teraz może wrócimy do moich przeżyć urodziny Weizmannów. Ja nawet mam zdjęcia tutaj z czasów wojny jako dziecko. Będzie pan mógł zrobić fotokopię. Więc myśmy mieszkali w tym pawilonie na Grochowskiej i ja się bawiłam z Krystyną, córką lekarza, który miał mieszkanie w głównym domu na pierwszym piętrze. I to podobno on nas wydał. Były jakieś w międzyczasie rewizje w nocy i tak dalej, ale w wejściu do mieszkania była klapa do piwnicy. To ja schodziłam do piwnicy, mnie sprowadzano. Była jakaś rewizja, pamiętam, kiedy ja spałam, nie wiedziano, ale zobaczyli mnie, nie miałam semickich rysów, byłam podobna do Jadwigi Weizmann, trochę podobna, ale oni wszyscy byli bruneci. A ja byłam również brunetką, także to jakoś przeszło. Ale w pewnym momencie, jak ten lekarz nas wydał, no to córka i zięć pani Weizmannowej, Janiszewscy, on też ma ten medal, miał, bo już nie żyje. I to był człowiek, który była taka złota rączka, wszystko potrafił zrobić. I nagle się zrobił fryzjerem. I byliśmy na poligonie w Rembertowie. Rembertowie. Tak. Mieszkaliśmy na parterze. Ponieważ ja byłam, oni kiedyś pojechali do Warszawy po jakieś papiery też, to oni byli w resistance, jak się mówi po polsku. No, w ruchu oporu. W ruchu oporu coś z tym mieli wspólnego i ja zostałam sama. I ja wyszłam z domu, a sąsiad naprzeciwko, bo to był poligon niemiecki, i sąsiad naprzeciwko wziął mnie do kasyna Nur für Deutsche. I ja byłam na jego kolanach, siedziałam i on mnie powiedział, a zaśpiewaj mi piosenkę, którą twoja mama ci śpiewała, żebyś zasnęła. I ja zaczęłam mu śpiewać, na pewno widzisz. I cudem pan Janiszewski, oni wrócili i zaczął mnie szukać, panika, i wpadł do tego kasyna Nur für Deutsche i ten Niemiec mówi, was, co ona mi śpiewa, a on mówi, może ja śpiewałam, widzisz, trudno mi powiedzieć. A on odpowiedział, Lucek Janiszewski powiedział, no ona po niemiecku śpiewa, i mnie zabrał, no i oczywiście stamtąd trzeba było uciekać. I wtedy wróciłam na Grochowską.
I potem to, co pamiętam, to, że nas zabrali wszystkich do chyba Pruszkowa, do jakiegoś obozu. A to już był koniec wojny praktycznie. Już Warszawa była bombardowana i Grochów też. I ja pamiętam, że na takich pryczach leżeliśmy. I ja byłam ze starą, z matką Weizmannową tam. To wszystko, co pamiętam, ja nie mogę, to jest ciągle ta pamięć fragmentaryczna dziecka i jakaś pielęgniarka niemiecka, czy coś takiego, zlitowała się nad nami i nas przeprowadziła, żeśmy wyszły z tego obozu. I pamiętam, żeśmy wróciły do domu i w tym przejściu między głównym domem a tym naszym pawilonem była taka dziura z jakiejś bomby. Trzeba było, jakiś pocisk, że trzeba było okrążyć, żeby dojść. To, co pamiętam. I potem pamiętam, że byliśmy w piwnicy, było bombardowanie i potem przyszli Rosjanie. A czego nie powiedziałam, o czym zapomniałam, że oprócz mnie przez krótki okres czasu państwo Weizmannowie przechowywali chłopca, jakiegoś syna jakiegoś lekarza. Mały chłopiec, ale z nim były problemy, bo on mówił bardzo źle po polsku. Co się z nim stało, nie wiem, musieli go oddać. I była jedna kobieta, też krótki okres czasu, i oni usłyszeli, że ja z nią mówiłam albo po hebrajsku, albo po żydowsku i powiedzieli mi, że nie wolno mi mówić w tym języku, z czego ja zupełnie zapomniałam. Bo mi powiedziano, że nie wolno i ona też nie była długo. A ja byłam u nich do 40, chyba 5 czy 6 roku, czy końca 45, gdzie kuzynostwo, ja miałam wujka, który nie żyje, który wyemigrował, nieciekawy człowiek, który wyemigrował najpierw, wyjechał zaraz po wojnie, on stracił żonę, ożenił się drugi raz, jemu się udało przeżyć na ryjskich papierach. On jako młody chłopak wyskoczył z tramwaju, bo nie płacił, nie miał biletu i ucięło mu nogę. I on chyba dzięki tej protezie, w której miał, nie wiem, złoto jakieś tego, udało mu się przeżyć. I oni się odnaleźli, mój kuzyn Józef Kurz, który przyjął nazwisko żony Czaplickiej, i on mnie zaadoptował. Znaczy ojciec Heni, którą pan zna, a ten wujek, brat mojego ojca, Michał Kurz, który się zrobił w czasie wojny Michał Oseter, wyjechał najpierw do Belgii, a potem do Australii. Ja go spotkałam w 1971 roku w Izraelu, bo ja wyjechałam z Polski
do Izraela i tam poznałam mojego drugiego męża, Żyda francuskiego. I w ten sposób się znalazłam we Francji. A teraz wracając do mojego życia w Polsce, to w 1961 roku w listopadzie wyszłam za mąż za Leszka Niedziółkę, inżyniera. Ja pracowałam w Instytucie Badań Jądrowych, potem w Buci. No i po 1968 roku zostałam wyrzucona z pracy, po czym rozwiedliśmy się i zdecydowałam wyemigrować. I wyemigrowałam bez obywatelstwa. Zresztą przyniosłam mój dowód podróży. Dokument podróży. A proszę powiedzieć, no tutaj potem układając sobie życie i dorastając w Polsce, a potem układając sobie życie, jak pani w ogóle odczuwała swoją żydowską tożsamość i jak pani... Ja panu powiem prawdę. Przede wszystkim ja nie byłam bardzo związana z żydostwem w Polsce. Miałam męża katolika. Nie miałam wielu przyjaciół Żydów, oprócz tego, że do 14 roku życia chodziłam do szkoły na Parkową. I co było ciekawe w jakimś sensie może, spotkałam w 1967 roku jedną koleżankę z klasy, która pracowała w telewizji, Danka Guterman-Ostrowska. Ona umarła niestety rok temu, 1,5 roku temu w Izraelu. Jak ona słyszała przemówienie Gomułki o 5. kolumnie, była wtedy już rozwiedziona z profesorem Ostrowskim, profesorem na uniwersytecie, i ona uciekła przez Jugosławię do Izraela. Było skomplikowane przejście przez granicę, była w więzieniu, komandosi izraelscy jakoś wyciągnęli potem przez Grecję do Izraela. I spotkałam u fryzjera drugą koleżankę, która żyje, jest lekarzem, mieszka w Uppsali. I pamiętam, że ona mi powiedziała, nasi rodzice to by lepiej robili, żeby nas uczyli żydowskiej historii, a nie Marksa, Engelsa. Do 1967 roku ja nie odczuwałam antysemityzmu, oprócz tego, że jak mój narzeczony, który był moim pierwszym mężem, powiedział mojej teściowej, ona była wdową, że się pobieramy, to ona powiedziała, dobrze, ona mnie lubiła bardzo, tylko czy ludzie wam dadzą żyć spokojnie? To zdanie bardzo pamiętam. I potem, jak ja już przyjeżdżałam rozwiedziona, po raz drugi wyszłam za mąż, to ona mi ciągle mówiła, jaka szkoda, że ciebie nie ma. Bo ona miała problemy zdrowotne i tak dalej.
powiedziała mi, że 2 lata nie była na zewnątrz. I ona wtedy powiedziała, no tak, gdybyś ty, Krysiu, była, to byś zamieniła mieszkanie na parter. Bo ja się zapytałam mojego byłego męża, powiedz mi, dlaczego, Leszek, nie wyprowadzasz mamy? Ona tak lubiła do lasu pojechać i tak dalej. On mówi, w domu nie ma żadnego mężczyzny. I to ona wtedy powiedziała, gdybyś ty tu była, to byś zamieniła mieszkanie. Czyli pani miała pełną świadomość losu swoich rodziców, to wszystko pani wiedziała, tak? Tak, absolutnie. Absolutnie wszystko wiedziałam. I jak przyjechałam do Polski, byłam te 3 razy od 78 roku, potem 80 i chyba i 81, to spotykałam moich rodzinę, która mnie uratowała. Spotykaliśmy się. Miałam z nimi kontakt telefoniczny i jak przyjeżdżałam, to widywałyśmy się. No i czego nie powiedziałam, że ta ukochana córka, której zawdzięczam życie, wróciła z Ravensbrück. Była razem z Mają Berezowską w Ravensbrück. I potem niestety, potem wyszła za mąż. Myśmy się bardzo zaprzyjaźniły, bardzo. I niestety miała raka piersi, powiedziała, że wróciła z wojny w całości, to się nie będzie operowała i niestety umarła. Ale wróciła. Czyli jeżeli w jakimś sensie ta rodzina była wynagrodzona za to, że mnie uratowali. A w ogóle oni byli przeuroczy ludzie, bardzo, bardzo kochaliśmy się, jak mój po krwi, jeśli można powiedzieć, kuzyn mnie zabierał, to ja do ciebie, to ja ryczałam jak świnka, którą zarzynają. Jedna z tych córek właśnie, pani Janiszewska i Cecylia Janiszewska i Lucek, ten, który był tym fryzjerem na poligonie, oni nie mieli dzieci i chcieli mnie w ogóle adoptować. Ja miałam szaloną ilość nazwisk, nie można się w tym rozebrać, bo w czasie wojny mi zmieniano, robiono metryki i tak dalej. Ale pani imię Krystyna... Nie, to w ogóle nie jest moje prawdziwe imię. Pani, nie wiem, czy ja mam, ja nie wzięłam tego zdjęcia. Moje prawdziwe imię to była Fanny. A Krystyna to już byłam w czasie wojny i jak pan zobaczy dokument z Yad Vashem, gdzie jest to tam jest napisane, jestem na liście dzieci ukrywanych w Warszawie. Ja byłam na Grochowie, i tam jest napisane,
Nie, to nie jest ten papier. Się tak bałam, to w ogóle w torbie. A, widzi pan, to jest bardzo stary papier. Jakieś zdjęcie moje z, nie wiem dlaczego. A, nie wiem dlaczego. Legitymacji studenckiej. Widzi pan, tu jest napisane Krystyna Kurz. Tak. Grochowska 152/9. Nie 159. Albo 150. To jest, Albo 158 nawet. 158/9 mi się wydaje. ja nie pamiętam, dlatego że oni zmienili mieszkanie i dostali mieszkanie na Bielanach. Ostatnio jak widywałam ich, to jeździłam na Bielany. Tak. Co może pan zrobić? Tak. Ja zrobię tu ma pan... bardzo cenny. To z Yad Vashem jest. Tak. Weizmann, Zofia i Antoni. No, sekundę, muszę wyjąć moje okulary. 79 rok, tak? I oni wtedy otrzymali tytuł. Dostali, tak. Tak. Wie pan, to długo trwa bardzo w Yad Vashem. To było złożone dużo wcześniej. A tutaj, co tu jest, ja też nie umiem już czytać. Aha, to jest z Yad Vashem, tylko to jest po hebrajsku. Kurt Zalman, widzi pan, a to jest, co to jest? Nie, to jest to samo. To jest to samo, to jest wyciągnięte z Yad Vashem. A tutaj panu pokażę sporo zdjęć. Dokument ważny dokument. Pamiątkowy. Tak. Proszę powiedzieć o samym, trochę więcej może o samym Oj, to mama moja. 60. O samym 68 roku, to znaczy no jak to pani w ogóle wszystko odbierała? I to był koszmar. Jak pani powiem, osobiście? To był w ogóle koszmar. Trzeba wrócić do tego, że moja teściowa, jak panu wspomniałam, miała jedną pracownicę i pracownię kołder puchowych. I w pewnym momencie, ponieważ na Żerań zaczynało się pracę wcześnie bardzo i się kończyło wcześnie, to myśmy się kładli trochę, żeby odpocząć po pracy, mój mąż i ja. I w pewnym momencie, to jest 67 rok, czerwiec, moja teściowa przychodzi i mówi, chodź tutaj, jest ambasador izraelski. Chodź porozmawiasz. No i ja weszłam do jej pracowni i był
ambasador z żoną przyszli zamówić jakieś tam, nie wiem, kołdry czy poduszki, nieważne. I oni mi powiedzieli, jeszcze w ogóle nie wiedzieliśmy, nie mówiło się, że Izraelczycy wygrywają, że wygrali i tak dalej, i tak dalej. On powiedział, ambasada będzie zlikwidowana. My wracamy do Izraela i powiedzieli mi, że Izrael wygrywa wojnę. Że wygrał wojnę, że wygrał. No i w ten sposób się dowiedziałam. Jak to, mówię panu, często mówiliśmy, wojna sześciodniowa to trzecia wojna światowa. To było coś koszmarnego, tym bardziej, że ja mieszkałam, jak panu powiedziałam, w domu mojej teściowej pod 60, Nowy Świat 62, blisko krakowskiego przedmieścia, uniwersytetu. I tam chodziłam, nawet dostałam raz po głowie pałką. To był koszmar. Nagle wszystko się zawaliło. Wszyściuteńko. I co było bardzo dziwne, że mój mąż był zaprzyjaźniony z jakimś kapitanem, nie wiem, Witkowski jaki miał wtedy stopień. I on powiedział jemu, że policja przyjedzie. Ja wiem, że będzie duży zbiór policji w tych dniach. I moja siostra Henia była na uniwersytecie. To ja chodziłam pod uniwersytet, jak tam był strajk. Także wie pan, to w ogóle trudno powiedzieć. To było niesamowite. Nagle nam się wszystko zawaliło. Nasz świat cały. I pamiętam tą okropną manifestację zorganizowaną przez Moczara. Jeżeli jest piekło, to niech on tam się smaży w tym piekle. Antysionistyczne, antysemickie. To było koszmarne. Ja nie wiem, pan jest za młody może, żeby to pamiętać. I to pana nie dotyczyło. Ale nas to dotyczyło. To był koszmar absolutny. I te wyjazdy. I wie pan, ciągle się chodziło na ten, ponieważ z Instytutu Badań Jądrowych było wyrzuconych mnóstwo ludzi. To nie było tylko Żydzi, to byli nie Żydzi ożenieni Żydówkami i odwrotnie i nie zgadzali. To był zupełny koszmar. I to się ciągle chodziło kogoś odprowadzać. Koszmar. Nie mam innego określenia. A jak rodzina od strony, no pani męża i pani mąż, jak Mój mąż był jedynakiem z drugiego ślubu mojej teściowej. Miał jednego półbrata, który mieszkał naprzeciwko nas. Jego żona była straszną antysemitką. Ona przyszła do nas. Był jeden Żyd, który mieszkał na drugim, bo
pierwsze piętro, na dole był sklep i mieszkanie dozorczyni, które nie wychodziło na Nowy Świat. Na pierwszym piętrze było nasze mieszkanie, znaczy moja teściowa mieszkała ze mną i z moim mężem, i mniejsze to było farmaceuty, półbrata mojego męża. A na górze było mieszkanie, które było wynajmowane jednemu, on był Żydem, ja go trochę znałam. I ta moja szwagierka przyszła, nie wiem dlaczego, i powiedziała, że najwyższy czas, żeby on wyjechał. No to wtedy jej powiedziałam, słuchaj, póki ja żyję, to ty do mnie nie przyjdziesz. I ja wyjechałam, nawet się z nim nie pożegnałam. Także... Ale jakby panu powiedzieć, ci, którzy mieli jakieś, przecież nie wszyscy, ale ci, którzy mieli jakąś odrobinę antysemickich, trzeba powiedzieć, uczuć, to wychodziło w tym okresie. Ona się też nazywała Krystyna. Wszystko było okej, bez problemów między nami. No ale w tym czasie. Było jakby przyzwolenie na to. Tak, absolutnie. A było to dla pani zaskoczeniem? To znaczy, że w ogóle dochodzi... Mówię panu, świat się zawalił. Świat się zawalił. Wszystko się nagle zmieniło. Ale miałam w dalszym ciągu przyjaciół, Zbyszek i Basia Pszczółkowscy, których zobaczę. Muszę do Basi zadzwonić, do Zbyszka dzisiaj, żeby się umówić z nimi. Się bardzo ucieszyli, że przyjeżdżam. Potem był taki kolega Leszka, który pracował z nim razem, Maciek Domański. Niestety umarł na zawał serca niedawno. To jak przyjeżdżałam, już po śmierci Leszka, który, jak pani powiedziałam, popełnił samobójstwo w 1982 roku, to myśmy się spotykali, to było przeurocze. Także było to i było to. Potem była Basia Witkowska, którą straciłam, zupełnie nie możemy jej odnaleźć, która była bardzo urocza, żona tego kolegi mojego męża, policjanta, znaczy oficera z policji. Nie wszyscy. Moja teściowa, która marzyła, żebym przeszła. Ja nie byłam nigdy praktykująca. Moja teściowa, przychodził ksiądz do nas zawsze w okolicach po Bożym Narodzeniu, czy zaraz po Nowym Roku, to ona mnie ciągle zapraszała, żebym przyszła, rozmawiała z księdzem. I ona w czasie tych historii była niezwykle przyzwoita. To był bardzo porządny człowiek, bardzo mądry i bardzo porządny. Kobieta, która ciężko pracowała, która zarobiła bardzo dużo pieniędzy, ale ciężko pracowała, dopóki jeszcze się trzymała na nogach. I nie miała najmniejszego, ona tylko by chciała, żebym ja poszła do kościoła w białej długiej sukni i wzięła ślub kościelny. Ale ona o tym nie mówiła w jakiś otwarty sposób. To było tak.
Jak powiedziałam panu, to była bardzo mądra kobieta. Czyli, ale chciała, żeby pani... No, to jest normalne. Ona była bardzo, bardzo wierząca, bardzo praktykująca. I nawet wiem, że jak ona była już leżała, nie mogła w ogóle chodzić, to przychodziły jakieś kobiety od sióstr, ją myły i pomagały jej i tak dalej. No chciała, to jest normalne, nie można jej obwijać za to. To jest absolutnie normalne. Ona miała 72 lata, jak myśmy się pobrali, no ale na dzisiejszą to wyglądała na 85, może nawet więcej. Ale to był bardzo porządny człowiek. Bardzo. Miałam bardzo dużo sentymentu i wzajemnie. Ja wyjechałam do Izraela i ona w owym czasie do mnie pisała, chyba przez 3 miesiące albo 6 miesięcy, żeśmy korespondowały. No potem się urwało, to normalne. A jeśli chodzi o taką samą decyzję o emigracji, pamięta pani ten moment, kiedy pani podjęła tę decyzję? Czy to było... Trudno mi powiedzieć. Wie pan, wszyscy wyjeżdżali. Nasze małżeństwo nie działało. Przestało działać. Wie pan, mój mąż to był przystojny, 1,93 m, ale problem polegał na tym, że wie pan, ja jestem w kontakcie z jego kuzynką. On miał kuzynkę, to jest córka brata mojej teściowej, jedynaczka. Ja zresztą jej tatę spotkałam w Paryżu, jak przyjechał odwiedzić córkę, bo ona była w Paryżu. Ona wyszła za mąż za profesora Juliusza Siejkę, z którą się tam potem rozwiodła we Francji. Żadny z nich nie było Żydem, ale mieli jechać turystycznie do Paryża i wtedy usłyszeli, że Rosjanie weszli do Pragi i zdecydowali, że nie wracają do Polski. I tak ona jest we Francji ciągle, ona ma 2 lata więcej niż ja. Jesteśmy w kontakcie bliskim dosyć. I ja wiedziałam, że półbrata mojego męża, to on mi mówił, że on popełnił samobójstwo. I ona mi powiedziała ileś lat temu, że jeszcze jedna osoba w tej rodzinie popełniła samobójstwo. Mój mąż też popełnił samobójstwo w 1982 roku w czerwcu. On miał problemy na pewno psychiczne. On wracał z pracy, kładł się i leżał. Chyba żeśmy gdzieś wychodzili, nie przesadzajmy. Ale miał problemy psychiczne, bo nie było powodów, żeby popełnił samobójstwo. On się ożenił po raz drugi, miał 2 dzieci. W pracy wszystko dobrze szło. Nie jesteśmy w stanie
ja już zupełnie nie, ani jego przyjaciele, z którymi jestem w kontakcie, znaleźć powodu. To musi być, podobno to są dziedziczne jakieś historie. Ale czy w tym 68 roku to on, jakby to się wtedy zaczęło w jakiś sposób? Czy to jakby miało związek z tą sytuacją, czy nie zupełnie? Nie, kłamie. To musiało mieć, proszę pana, związek. To musiało mieć związek. Niezależnie od wszystkiego, nie należy zapomnieć, że on pracował w tym całym należącym do Bouygues, on się nazywał nie Bouygues, Bouygues to jest we Francji, zapomniałam nazwisko, nieważne. On, wie pan, myśmy należeli do tego samego ministerstwa. Od niego też wywalali z pracy ludzi, tak jak od nas w instytucie. To było bardzo, bardzo ciężki okres. Ale to nasze małżeństwo już trochę wcześniej się nie kleiło. Pani podejmuje po prostu decyzję, że samemu, żeby wyemigrować, tak? Tak. W ogóle nie było mowy o tym, żeby mój mąż niezależnie od tego, że nasze małżeństwo się już nie kleiło, to on miał w głowie bardzo Ameryka mu odpowiadała. Ale była mama. Nie można było mamy zostawić. A poza tym pojechaliśmy do Paryża na 6 tygodni do kuzynostwa i ja się zorientowałam, że on po prostu poza Polską nie potrafi żyć. Wie pan, to się czuje. A poza tym nie było mowy, żeby on wyjechał do Izraela. I małżeństwo nie kleiło się już. A pani dlaczego wybrała Izrael? Dlaczego wybrałam Izrael? Dlatego, że byłam przedtem w Izraelu. Ja byłam w 1964 roku w Izraelu. Stąd są te zdjęcia, które ja dostałam od rodziny mojej mamy. Ten Izrael z tego okresu, kiedy ja byłam, to mnie się bardzo podobał. Dzisiaj to się bardzo zmieniło. Zmienił się ten kraj, do którego mam bardzo dużo sentymentu, ale którego polityka mi nie odpowiada. To był... Ja nie jestem, jakby pan opowiedzieć. To jest bardzo skomplikowane. We Francji ja nie jestem socjalistka, absolutnie. Ale kapitalizm izraelski mnie się nie podoba. Ten kraj w 1964 roku to był kraj idealistów, kibucników. To było przepiękne. Dzisiaj jest parę kibuców jeszcze, ale to już nie to samo. Ja na przykład siedziałam całą noc
i oglądałam telewizję. Chciałam, żeby, jak on się tam nazywa, ten generowka, nie chciałam, żeby Netanjahu wygrał. Nie mogę już na niego patrzeć, ani na tą jego żonę, to już w ogóle. Ani na... On mi... Wie pan, ja miałam taką przyjaciółkę, którą poznałam dzięki mojej tej przyjaciółce Dance Ostrowskiej Guterman, która uciekła po przemówieniu Gomułki z 5. kolumną. Ona była, Miki była żoną Avi Primor, on był attaché ambasady izraelskiej w Paryżu. Ja ją poznałam w Paryżu. Jej rodzice byli Żydzi polskiego pochodzenia. Ona zrobiła Harvard, jej mąż też. Nawet był taki dziennikarz, już nie pamiętam nazwiska, egipski, który powiedział, że gdybyśmy mieli takich prymorów, to byśmy nie przegrali wojny. Jest niezwykle inteligentny człowiek, który mówi w wielu językach bez najmniejszego akcentu, ale to jest dzięki słuchowi absolutnemu, który ma. I Miki, jego żona, mówiła, że nienawidzi tej wojny 6-dniowej, nie dla wojny jako takiej, tylko tej emigracji, która przyjechała do Izraela i która zmieniła ten Izrael, się zmienił, zrobił się taki jak wszystkie inne kraje. Ale chodzi o emigrację właśnie po 1968 roku? Nie nasza. Nie nasza. Nie, francuska, amerykańska, z Algierii, z Maroka, z tych wszystkich krajów, którzy bardzo zmienili ten kraj, bo są w dużej ilości. No ale to nie jest polityka izraelska, to nie jest cel naszego spotkania. No nie, dokładnie. A proszę powiedzieć, czyli pani miała rodzinę w Izraelu, jak rozumiem. Co to była za rodzina? To była rodzina mojej mamy. To była... Pierwszy to był dziadek wujek, który był pionierem izraelskim. Mój dziadek, ojciec mamy, przyjechał go odwiedzić po 1932 roku. To zdjęcie to jest duplikat, dlatego że oryginał miał tutaj. To jest zdjęcie, które moja mama podpisała dla tego wujka, który był moim dziadkiem wujkiem. Czyli z Białegostoku. Czyli on przeżył tam, się ożenił, dzieci i tak dalej. Natomiast jego siostra, oni w Rosji przeżyli, dlatego że oni byli z Białegostoku. Ci z Białegostoku, nie tylko ci, ale przeszli do Rosji i się ukrywali. I potem przyjechali z egzodusem, przypłynęli. Najpierw byli w jakimś obozie w Niemczech, ale to nie był to był
to było jakieś zgrupowanie, nie można tego. I egzodusem przypłynęli do Izraela. Córka jej była nauczycielką, zięć nauczycielem, a wujka syn jeden był burmistrzem Rechowotu. Rechowot to ten znany instytut naukowy izraelski. A czy pani choćby po tej wizycie, czy w ogóle kiedykolwiek pani myślała o wyjeździe z Polski przed Nie, skąd? 68 rokiem? Ale skąd? Nie było dobrze w Polsce. Nie miałam problemów. Ale muszę panu powiedzieć jedną rzecz, że to już było po śmierci mojego męża, czyli po 1982 roku. Mój mąż umarł, mój drugi mąż, co ja mówię głupoty, mój drugi mąż umarł w grudniu 1984. I ja miałam, był trochę, podkochiwał się we mnie, z buty szef produkcji. Jego córka wyszła za mąż za jakiegoś polskiego Francuza. I on przyjechał do Paryża w 1985 roku. Nie mogę powiedzieć, skąd on miał mój telefon. I on mi powiedział, że na mnie doniosła jedna ze współpracownic, że ja jestem sionistką. Ale kiedy to było? W 68. Aha. To on mi powiedział. Wiesz, kto doniósł na ciebie, kto. Ale pani została wyrzucona Proszę? Pani została wyrzucona z instytutu? No, absolutnie. I jak to wyglądało? Dostałam wymówienie z pracy. Najpierw jakieś coś było na tablicy wypisane, że jestem córką Czaplickiego von Kurz, coś takiego, jakieś były. Potem weszłam do jakiegoś biura i usłyszałam koniec zdania, że Cyganie i Żydzi nigdy się nie asymilują. To usłyszałam. A na tablicy też były różne takie. Bo wie pan, też był w Żołnierzu Wolności, chyba tak się nazywała ta gazeta, jakiś artykuł na temat mojego ojca adoptowanego. I oni to wyrzucili na tablicę. Bardzo było sympatycznie, jak się wchodzi do pracy i się widzi coś takiego. A jakie było uzasadnienie zwolnienia z pracy? Nie pamiętam. Mówię, daję panu słowo honoru, nie pamiętam. Chyba to wtedy było bez uzasadnień. Nie potrafię powiedzieć. A ile czasu, bo chciałbym też zapytać bardziej tak szczegółowo o sam wyjazd, to znaczy
ile czasu minęło od momentu, kiedy pani podjęła decyzję do Pół momentu roku, bo wyjazdu? przede wszystkim musiałam się rozwieść. A po drugie, wie pan, ponieważ jednak pracowałam w Instytucie Badań Jądrowych, to może bardziej sprawdzali nasze. Trzeba było wszystkie, poza tym wszystkie świadectwa pracy i tak dalej, to się zanosiło do konsulatu holenderskiego, który nam zachowywał, przekazywał i tak dalej. Wiem, że je odzyskałam w Izraelu. Ale to był chyba holenderski konsulat. Tak, bo on reprezentował chyba... Tak, Izrael. reprezentował interesy Izraela. To była główna reprezentacja, żebyśmy mogli dokumenty nasze, bo inaczej to nie można było. A czy ktoś panią namawiał do pozostania w ogóle? Nie. Nie, absolutnie nie. Poza tym ja należę do takich osób, których się nie namawia. Jak się mnie trochę zna, to mnie się nie namawia. A poza tym ja nie wiem, czy pan wie, że nagle zabrakło w Instytucie Badań Jądrowych pracowników na jakimś poziomie. Bo wszyscy byli wywaleni, wyrzuceni i wyjeżdżali. Tam się zrobiła w jakimś sensie pustka. A pamięta pani, bo pani jechała jak pani jechała do Izraela? Proszę pana, ja wyjechałam z dworca gdańskiego, jak wszyscy, i zawieźli mnie pociągiem do Wiednia. Tam zawieźli mnie do Schengen. Było jakieś takie coś, nie pamiętam. I tam, wie pan, dla mnie między Bogiem a prawdą to wszyscy Żydzi mieli bardziej czy mniej wykształcenie i nagle zobaczyłam jakichś takich strasznych ludzi i herbatę w kubkach metalowych. Ja popatrzyłam na to, weszłam do, nie wiem, jakiegoś biura i powiedziałam, słuchajcie, albo ja dzisiaj lecę do Izraela, albo ci, co są pojadę na dworzec, na dworcu są ci, co namawiają, żeby pojechać do Ameryki i pojadę gdziekolwiek indziej, tylko ja tu nie będę spała. I o godzinie chyba 15, tak, z samolotem poleciałam do Izraela. Miałam 30 lat, tak? To można było. A w pociągu tośmy dobrze popijali. Było, wie pan, z tymi Rosjanami, bo to był przecież pociąg. Nie, to nie był pociąg Moskwa-Paryż. W każdym razie w pociągu trochę płakałam, a potem żeśmy popijali, jeszcze ktoś był, nie pamiętam, bardzo dawno. W każdym bądź razie wyjechałam 3 czerwca, chyba tu jest data, i następnego dnia byłam w Izraelu.
Nie przespałam nocy, tylko jedną w pociągu. Tu jest To chyba może być 29 maja jest wiza do Izraela. czeska to jest, czyli Tak. Zebrzydowice. Mhm. A tutaj, tu to są wizy. A, ma pan. Mhm. Mówię panu, nocy nie przespałem. Znaczy, jedną noc w pociągu i koniec. Tak, czyli to jest wiza 3 czerwca jakiegoś no, pobytu stałego, coś takiego, tak? Nie, bo jest jeszcze inny dokument, ale ja nie wiem, gdzie on jest. Musi być, jakbym wzięłam. I jak wyglądały Pani pierwsze tygodnie w Izraelu? Proszę. Jak pierwsze tygodnie w Izraelu Pani wyglądały? Gdzie Pani mieszkała? Na Ulpanie. Na Ulpanie w Ashdod. Mhm. W którym była moja mama adoptowana i Basia, moja młodsza, ta, która ma 2 lata mniej jak Hena. Mhm. One mieszkały na pierwszym piętrze, a ja na drugim. To Ulpan, to wie pan, co to jest. No. Tam zrobiłam edukację hebrajską. Trochę chodziłam na lekcje, potem zorientowałam się po iluś tygodniach, bo było dużo amerykańskich, francuskich. Tam poznałam mojego drugiego męża zresztą. I stwierdziłam, że oni są z głąby kapuściane, nie mam co z nimi robić i kończyłam moje studia na plaży. To znaczy? Nie chodziłam na lekcje, tylko chodziłam na plażę i tam, wie pan, tam ludzie bardzo łatwo z sobą rozmawiają. Koniec końców, po 4 tygodniach pobytu miałam jakiś problem z bateriami, z radiem. Poszłam i rozmawiałam po hebrajsku. Oczywiście bardzo zwykłym, ulicznym, znaczy takim językiem absolutnie dalece nie literackim, ale się dogadywałam bez problemów, a potem zdałam taki rodzaj egzaminu do pracy po hebrajsku i ja przyjechałam do Izraela 4 czerwca i pracowałam do 3 czerwca którego roku? 69. I pracowałam do początku kwietnia 71 roku. Czyli 2 lata nie. 8, nie, trochę mniej. Bo zaczęłam pracować, przyjechałam do Izraela, tak, ale zaczęłam pracować w styczniu 70 roku, bo przecież musiałam trochę postudiować. I trzeba było praca i mieszkanie i tak dalej. I miałam mieszkanie w Ramat Ganie, to jest dzielnica Tel Awiwu. Ramat znaczy góra, Gan to jest zielona.
po polsku może być. Tak, i tam mieszkałam i pracowałam. A czy jak teraz Jako chemik pracowałam. Jak pani o sobie myśli, czy pani, czy teraz, czy pani się czuje emigrantką? Gdzie we Francji? Nie. Znaczy, no generalnie, czy pani Nie. się czuje? Nie. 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 Kiedy ja przyjechałam do Francji, bo ja mam akcent, oczywiście po francusku, kiedy ja przyjechałam do Francji, to bardzo często, jakby panu powiedział, a skąd masz ten akcent, a jesteś... O mnie się mówi, że jak ktoś się zastanawia, skąd ja jestem, to ja jestem Włoszka. Rzadko kto myśli, że mój akcent jest polski. Ale to się zmieniło bardzo w 80., 90. latach. Ja się nie czuję, absolutnie nie, ja się nie czuję emigrantką. Ja się czuję francuską pochodzenia polskiego. Ale to nie jest pejoratywne. Wie pani, ja już jestem na tyle tam przyzwyczajona, że ja wczoraj byłam bardzo zmęczona. Powiedziałam panu, o 4 rano wstałam, bo z Normandii tą taksówką na lotnisko i tak dalej, potem podróż. Ja do wszystkich mówiłam wczoraj jak idiotka po francusku. Ja się sama złapałam, że ja myślę po francusku. Bez przerwy. Nawet się ta moja młoda przyjaciółka, z którą zaprosiłam, żeśmy jadły tego Grudzina, która mówi na pewno ładniejszym francuskim jak ja, bo ona zrobiła Sorbonę, studiowała, zresztą jako dziecko ona została wysłana przez rodziców, jedynaczka, do Francji. Miała szczęście, można powiedzieć szczęście, że odziedziczyła, jej ojciec miał brata, samotnego adwokata. I ona odziedziczyła i dzięki temu mogła zrobić Sorbonę, studia na Sorbonie. Więc potem pracowała na uniwersytecie, przeżyła 30 lat we Francji. Wróciła do Polski, bo mama, jedynaczka mama była już stara, 2 miesiące temu umarła. No to ona się śmiała, mówi, co ty bez przerwy po francusku? Ale do niej to nie ma problemu. W hotelu, w restauracji. A jak w ogóle emigracja wpłynęła na pani, na poczucie, znaczy na pani tożsamość żydowską? Czy wpłynęła w jakikolwiek sposób? Mnie dużo bardziej. Dlatego, że w Polsce, jak panu mówiłam, nie wiedziałam, kiedy jest Nowy Rok Żydowski, kiedy jest Pesach, Wielkanoc Żydowska, kiedy są święta i tak dalej. Ale w Izraelu i we Francji się tego nauczyłam. Ale ja obchodzę wszystkie święta. Ja obchodzę Nowy Rok Żydowski i Boże Narodzenie, i Wielkanoc może nie, ale Wielkanoc Żydowską bardziej czy mniej.
Ja nie jestem, ja jestem bardziej, ja nie jestem praktykująca, jestem tradycjonalistka. Wszystkie tradycje są dobre, nawet nieraz chiński Nowy Rok obchodzimy. A jeśli chodzi o taką tożsamość, ale poza, powiedziałbym poza religijną, to znaczy no, jest Pani jednak Żydówką z Polski. Czy to Pani tak myśli o sobie? Czy ta tożsamość, ten los żydowski, czy Pani to zaraz z tym utożsamia? Jestem na pewno Żydówką. I nawet Panu powiem, że pracowałam, jak mój mąż, jak to było, wie Pan, co to jest mezuza? To ja miałam taką małą mezuzę mojego męża. Jak zamknęłam jego biuro, to tą mezuzę zabrałam. I pracowałam, bo we Francji nie pracowałam jako chemik, ponieważ mój mąż był, jak to się nazywa, miał agencję sprzedaży mieszkań. Po jego śmierci trzeba było zamknąć jego biuro i ja byłam w takiej bardzo wielkiej firmie z pochodzenia, której angielskiej, znaczy we Francji, ale angielskiej. To ja sobie z tyłu, za moim fotelem, mam tu biuro, tu fotel, kalendarz i tą małą mezuzę powiesiłam. I pamiętam, jak myśmy pracowali do spółki 3 osoby, bo Anglicy tak pracują. Nie ma, że każdy ty sprzedałeś, to dostajesz komisję, to się pracuje na procent. To myśmy pracowali po angielsku w trójkę. Nas były 3 osoby, to było ogromne biuro, ale jedni się zajmowali biurami, sprzedażą, w kancie nas było trochę. Jak na przykład jeden był mężczyzna i 2 kobiety. Jedna była z Nowej Zelandii, ja i on Francuz prawdziwy tego. Jak on szedł dyskutować sprzedaż, bo propozycja niższa niż cena wymagająca, to ja mówiłam, ja będę trzymała mezuzę w ręku, to ci wyjdzie, to uda ci się. I udawało się? Na ogół tak. A czy odzyskała Pani polskie obywatelstwo? Proszę. Czy odzyskała Pani polskie obywatelstwo? Bardzo przepraszam. Ja zapłaciłam 5000 złotych, żeby go nie mieć. Zmuszono mnie, tak? To kosztowało 5000 złotych. Nie widzę powodu. Bardzo mi przykro, jeżeli Pana uraziłam. Nie, ja. Ale mnie się nie odbiera i ja nie przychodzę prosić i ja osobiście nie mam wiele szacunku do osób, które to robią. Trzeba było płacić i się wyjeżdżało jako apatrydy, gdzie można było napluć w buzię, pobić i nie mogłabym nawet policjanta prosić, żeby mnie obronił, bo mi powiedział, co ja do ciebie mam. Ty nie masz obywatelstwa, ty jesteś nikim. Wie pan, to jest bardzo poniżające, żeby być nikim, nie należeć do
być nikim. To bardzo boli. To bardzo, bardzo boli. I ja panu opowiem, ja już nie wiem z kim, ale w przeddzień mojego wyjazdu byłam po raz pierwszy w moim życiu w żydowskim teatrze. To panu mówi. Pierwszy raz. To było albo 2, albo 1 czerwca. I potem z jakimś aktorem i jeszcze z kimś poszliśmy na drinka i dorożką na Starym Mieście i dorożką ze Starego Miasta przyjechałam do domu. Pierwszy raz w życiu byłam w Teatrze Żydowskim w Warszawie. Jeszcze była Ida Kamińska. To panu mówi o moim, wydaje mi się, dosyć dużo o tym moim żydostwie w jakimś sensie. Mimo że byłam w Izraelu 3 miesiące. Skomplikowana jestem. No wie pani, to właśnie po to dokumentujemy i zresztą właśnie ta wystawa, którą w zeszłym roku mieliśmy czasowa, ma to 68 roku, właśnie o tym mówiła, tak? Też. Także to jakby ja, bynajmniej pani mnie osobiście tym w żaden sposób nie razi. Ja raczej uważam, że właśnie należy to powiedzieć, tak? I wie pan, to wie pani. Powiem panu, ja miałam 32 lata, jak wyjechałam. No tak, 32. To, że mogłam wywieźć to czy tamto, tyle kryształów, takich nie lubię, tyle srebra, mam w nosie. Ja byłam młoda, świat był przede mną, byłam przekonana, że odrobię. To nie miałam jakiegoś przywiązania do materialnych rzeczy. Ale to, że książek nie mogłam. Ale pamiętam bardzo śmieszne. Moja teściowa robiła cudowny makowiec. Miała taką starą książkę kucharską, chciała mi dać. Nie mogłam jej wziąć. Że oni patrzyli każdą. I że potem się było apatryt, to jest bardzo, to jest najmocniejsze. Ja pracę doktorską, którą niestety straciłam w głupi sposób, w której część doświadczalną robiłam w Instytucie Badań Jądrowych, pracę doktorską Rajmonda Gwoździa musiałam dać gdzie było podziękowanie dla mnie i tak dalej, musiałam dać do do konsulatu holenderskiego. To jest absurdalne to było. Wie pan, ale wiemy, kto to organizował, wiemy dlaczego. No właśnie. No to była moczarska robota. No właśnie, wie pani, to jest tak, w zeszłym roku była ta rocznica i tutaj w Polsce same wydarzenia marcowe mają wiele elementów i też różne środowiska w Polsce różnie mówią o marcu, ale to jest to pytanie, o którym, dlaczego to mówię? Dlatego, że
to jest pytanie, które było stawiane właśnie przez pewne środowiska i teza, że to wiadomo, moczer i tak dalej. Natomiast moje pytanie jest takie, czy na przykład z Pani osobistego doświadczenia jednak, czy to był rzeczywiście heca urządzona w cudzysłowie Tak, przez Moczara. ale czy ona spotkała się po prostu ze wsparciem Niestety. społeczeństwa? Bo Niestety, proszę to pana, jest w każdym tutaj kluczowe. społeczeństwie są porządni ludzie i szumowiny. Prawda? Ma pan przykład bohaterów, bo dla mnie ludzie, którzy przechowywali dzieci żydowskie, to byli bohaterowie. To są bohaterowie. Tak? W każdym społeczeństwie ma pan to i to. Oczywiście, że nie potrafię zrozumieć pogromu kieleckiego, o którym się dowiedziałam dużo później. Są rzeczy, które... Ale w każdym społeczeństwie nie można powiedzieć. Poza tym to było skomplikowane, to było... Nie potrafię, wie pan, nie można tylko krytykować jednych. Nie wolno zapomnieć o tym, że było dużo Żydów, którzy byli komunistami, którzy ten rząd, który nie był popularny absolutnie i okrutny, że było ich dużo. Nie rozmawiajmy na ten temat, to jest szalenie skomplikowane. Nie, no tak, ale to... Ja uważam, że jest pewien procent winy. Żydów. Tak. Aha. Ja uważam. Dlatego, że proszę pana, Polska nie była nigdy komunistyczna. W sensie, ja mówię narodu jako takim. No tak, tak, ale też Polska była jednak przynajmniej przed wojną krajem pełnym nierówności, znaczy no... Dzisiaj jest równość? No, nie no, ale... A jakby, gdzie jest równość? Jakby też... Zna pan kraj, gdzie jest równość? No nie. Nie, bo jakby też to jest to też pytanie odnośnie znaczenia marca, które myśmy sobie jakby zadawali, no, robiąc wystawę czasową, bo to nawet nie o to chodzi, mi się wydaje, żeby to jednoznacznie oceniać, tylko pytanie też jest takie, jaką lekcję, jakie wnioski z tego może wyciągnąć polskie społeczeństwo, bo to są w dużej na przykład mierze nasi odbiorcy, tak? Co z tego wynika, znaczy ja też pytałem się o to zawsze właśnie, jak przygotowywaliśmy tą wystawę, tak szukając właśnie w doświadczeniu państwa, no ludzi, którzy zostali wyrzuceni z Polski, właśnie jakieś wskazówki i czy pani zdaniem czegoś... Moim zdaniem to było zorganizowane. Jestem przekonana. To było bardzo dobrze grane sposób mówienia. I wpadło niestety na podatny grunt. Grunt był podatny. Taka jest moja ocena. A jak wyglądał pani pierwszy przyjazd do Polski po emigracji? Oj, koszmar. Przede wszystkim, ja długo już nie mogę. Dobrze. Proszę pana, przede wszystkim
po to, żebym przyjechała, to były wielkie problemy z tą wizą. Odmawiali, potem przez jakąś protekcję mojego adoptowanego ojca coś dostałam. I chyba to był moment, kiedy troszeczkę więcej przyszło. I myśmy przyjechali z moim mężem, czy drugim mężem, samochodem przez Czechosłowację. I on, Francuz, nie zna za bardzo tych historii. Przyjeżdżamy przez Czechosłowację i granica jest takie pole jakieś dzikie w kolejce i siedzi jakiś policjant przed biurkiem z krzesłem i ma taką księgę. Ja wiem, o co chodzi, się domyśliłam, bo podeszli i wzięli paszporty nasze. A mój mąż nic nie kapuje. Skąd on może wiedzieć, Francuz z Francji? Mówi, dlaczego my tak długo czekamy? A ja, nie no, oni sprawdzają, muszą coś. Oni musieli dzwonić do Warszawy. Myśmy czekali chyba z godzinę. A ja miałam przejazdową wizę czeską tylko na 24 godziny. Myślę, kurczę, jak nas nie wpuszczą, to przecież my nie możemy spać tutaj w tym kraju. To długo trwało i muszę panu powiedzieć, bo to było tak, że mój mąż miał 2 synów z pierwszego małżeństwa. I on przyjeżdżał ze mną, on był 3 razy, Wiktor ze mną w Polsce, to on przyjeżdżał, był parę dni, powiedzmy tydzień, coś w tym rodzaju, i potem on leciał przez, nie wiem, to nie ma znaczenia, do Izraela, do swoich synów, żeby ich zobaczyć. Oni wtedy obydwaj byli w Izraelu. I muszę panu powiedzieć, że mój pierwszy pobyt, jak on wyjechał, to ja się nagle zaczęłam bać. I był jeden kolega, taki lekki kolega, którego poznałam, emigrant, nie Żyd, który przyjechał na wakacje do Polski, znaczy emigrant we Francji, katolik. Ja natychmiast, Zbyszek, jak on się nazywał, już nieważne, zadzwoniłam do niego, potrzebowałam kogoś, wie pan, który mieszka we Francji, bardzo, chyba 48 godzin to trwało u mnie, że się bałam. A następnym razem już nie miałam żadnych sensacji, jak zostawałam sama. Pani Krystyno, bardzo dziękuję za tą rozmowę. Chciałem zapytać na koniec, czy chciałaby Pani jeszcze coś dodać, cokolwiek, co by chciała Pani powiedzieć? Że jestem bardzo, bardzo zadowolona i bardzo wdzięczna za tą pracę, którą robicie. To mi lekko na sercu i muszę panu powiedzieć, że ja nie jestem taka osoba, która robi dużo zdjęć. Ja już nie wiem, ile zrobiłam, sprawdzę je, ponieważ przyjadę przed moim wyjazdem jeszcze tutaj, to mnóstwo dorobię,
po to, żeby pokazać we Francji, jaką nawet dwa te same, to jest Topoli, żeby pokazać we Francji, bo oni się nie zdają sprawy, po 2 razy porobiłam to samo, no to nic. Jestem bardzo szczęśliwa, to mi jest ciepło na sercu.